Salam sejahtera. Ini adalah tangan untuk subjek SGHU 4133 Microwave Remote Sensing Image Processing. Proyek kedua pensyarah adalah Dr. Abdullah Wahid Rasif untuk Fakulti Alam Bina dan Nuklir Universiti Teknologi Malaysia. Ahli kumpulan adalah Joseph Dipal, Roni Joseph, Syaril Wali, Rosen Biuk, Silvanus Sinti. Pengenalan tidak dapat dinafikan bahwa radar geosintetik itu SAR menjadi sumber maklumat yang sangat diperlukan dalam pemerhatian bumi. Ini mungkin disebabkan oleh tren ke arah resolusi spasial yang lebih tinggi dan mode pengimajan yang jitu. Pemacu utama untuk pembangunan ini telah dan masih merupakan teknologi SAR udara yang biasanya mendahului keupayaan sains yang pasal lepas dalam masa beberapa tahun kebelakangan ini. Sensor udara hari ini mampu menyampaikan data SAR berkualitas tinggi dengan resolusi desimeter dan membolehkan pembangunan pendekatan terkini dan dalam analisis data dan mengekstrakan maklumat daripada SAR. Dalam banyak case, pengekstrakan maklumat daripada image SAR udara resolusi tinggi telah mencapai tahap yang matang, menjadikan teknologi SAR lebih banyak menjadi alat operasi. Kebolehan sedemikian yang hari ini kebanyakannya terhad kepada SAR udara mungkin menjadi tipikal dalam generasi akan datang misi SAR ruang angkasa. Walaupun tren menggunakan airborne sensor yang dipasang kepada drone, kapal terbang, helikopter, balon dan lain-lain, serta penggunaan mobil scanner atau TSL menjadi popular untuk mendapatkan image permukaan bumi atau point cloud, akan tetapi sensor yang dipasang kepada satelit yang mengelilingi bumi masih relevan karena swath yang luas berbanding swath airborne sensor dan pengambilan data terusan selagi hayat satelit masih berfungsi. Antara kelebihan satelit data SAR, IRS, ALOS, Pulsar, Sentinel, INSAR dan Radasat ialah tadi and morphology dynamic dan DM yang dihasilkan boleh digunakan untuk cairan visualization, navigation, telecommunication, disaster management, planning of civil engineering infrastructure dan authentication airborne and satellite imaging. Pendekatan tugasan ialah dengan melayari laman web untuk mendapatkan data SAR bagi kawasan negara-negara di seluruh dunia seperti Kanada, Amerika, China, Jepun, Indonesia dan Malaysia. Melalui website yang telah disediakan, terdapat 6 bulan dan setiap kumpulan telah diberi tugas untuk memuat turun data SAR yaitu IRS bagi kumpulan 1, Pulsar bagi kumpulan 2, Sentinel bagi kumpulan 3, GRS bagi kumpulan 4, INSAR bagi kumpulan 5 dan Radasat bagi kumpulan 6, yaitu kumpulan kami. Kumpulan kami menggunakan Precision Snap ISA bagi memproses data SAR Radasat level 2 yang diperolehi dalam laman web dengan memuat turun Precision Snap ISA. Pemrosesan ini akan dibuat karena terdapat panduan pemrosesan buku tata cara seperti dalam bidang tutorial microwave remote sensing image processing yang dibuat oleh Muhammad Latif Yaakob dan Dr. Abdullah Wahab Rasif seperti yang dicatatkan dalam bidang processing laporan ini. Objektif projek SAR merupakan teknologi pengendalian jauh dengan resolusi tinggi, tidak bergantung pada ketinggian penerbangan dan tidak bergantung pada cuaca. Karena SAR dapat memilih frekuensi untuk mengelakkan pelemahan isyarat yang disebabkan oleh cuaca. SAR mempunyai kemampuan pengimajan siang dan malam karena perjayaan disediakan oleh SAR. Gambar SAR mempunyai aplikasi yang luas dalam pendedaran jauh dan pemetaan permukaan bumi dan lain-lain. Aplikasi SAR antaranya meliputi topografi,
oceanografi, geologi, dan perhutanan termasuk ketinggian hutan, biomas, dan penebangan hutan. Selain itu, ia juga boleh digunakan dalam pemantauan gunung berapi dan gempa menggunakan perbedaan interferometri. SCR juga boleh digunakan untuk memantau kestabilan infrastruktur awam seperti jembatan dan bangunan. Berguna dalam pemantauan persekitaran seperti tumpahan minyak, banjir, pertumbuhan bandar, perubahan global, dan pengawasan ketenteraan, termasuk dasar strategi dan penilaian teknikal. Dalam proyek ini, objektif utama dalam proses data SCR ialah untuk mendapatkan pengetahuan dan cara menggunakan data remote sensing, yaitu spesifikasi, download label data, header data, polarisasi, dan lain-lain untuk menganalisis ketepatan maklumat topografi dataran yang dihasilkan menganalisis kualitatif dan kuantitatif. Yang ketiga, untuk memproses data SCR yang menekankan kepada topik pemetaan topografi terestrial untuk menghasilkan laporan serta manual pemrosesan. Itu merupakan objektif utama dalam pemrosesan data SCR ini. Oke, seterusnya proses data SCR ada set. Ini merupakan perisian yang digunakan untuk pemrosesan data ini dalam proyek ini, yaitu Snap, ArcGIS, ArcMap, dan juga perisian NV. Oke, part yang pertama ialah data calibration. Kalibrasi bagi data adalah penting bagi pemrosesan image SCR karena beberapa data mungkin mempunyai sudut kejadian yang berbeza dan tahap kejadian relatif semasa persiapan semasa. Dari proses kalibrasi ini, gambar akan diperbetulkan mengikut susunan yang betul untuk memastikan nilai piksel adalah menunjukkan kawasan sebenar permukaan yang dipantulkan semasa proses pengambilan image. Proses pertama, kita buka file dan pilih band di menu radar, metric, dan calibrate, dan tekan run. Itu adalah proses calibrate dan ini adalah hasilnya. Seterusnya part yang kedua yaitu multi-looking. Proses multi-looking dimana tujuan adalah untuk memperoleh image dengan permukaan yang sama dengan size pixel yang lebih kurang sama dengan mengambil kira resolusi jarak tanah dan bukan jarak pixel dalam terang dan jarak pixel dalam azimut. Perlu diingat bahwa resolusi jarak tanah ditentukan dengan ground range resolution bersamaan dengan pixel specific sebagai scene incidence angle. Proses multi-looking di menu radar, besar utilities, multi-looking, kemudian tekan run. Ini ada hasil daripada proses multi-looking. Seterusnya part yang ketiga yaitu proses speckle reduction, di mana dilakukan untuk mengurangkan kesan speckle pada image. Langkah awal dalam mengurangkan speckle ini sebenarnya adalah bermula dari proses multi-looking, di mana resolusi jarak atau azimut adalah lebih kurang satu dalam semua image. Lebih banyak image yang sama digunakan, maka speckle juga berkurangan. Keadaan mengurangkan speckle ini boleh dilakukan dengan menggunakan fungsi speckle filtering yang terdapat dalam survei yang digunakan. Untuk proses speckle filtering pada menu radar, untuk speckle filtering single product speckle
setting kesesuaian dan tekan run. Ini adalah hasil. Oke, untuk part seterusnya, part keempat yaitu tear correction NIEM. Oke, geocoding ini adalah proses di mana penukaran image SAR sama ada result range atau ground range symmetry kepada sistem rujukan data seperti rujukan kartografi dan dibuat berdasarkan kepulauan sama ada sesuai dalam geocoding. Proses dibuat tanpa menggunakan data digital elevation model atau menggunakan terrain geocoding sekiranya menggunakan data IEM. Digital terrain model ini akan membetulkan kesan geometri SAR yang wujud seperti foreshadowing, layover, dan shadow. Oke, untuk elevation dan kita beli geometri terrain correction, range doppler terrain correction. Oke, di sini proses parameter kita ubah digital elevation model kepada SRTM 1 second HGT, dan pada kotak DEM kita klik, kemudian kita tekan run. Elevation dan terrain correction. Oke. Seterusnya kita menghasilkan elevation model map menggunakan map. Sebelum itu kita export terlebih dahulu elevation map kepada format GOT. Di sini kita akan menghasilkan satu elevation model map. Oke. Oke, ini adalah hasilnya.
seterusnya kita juga boleh export application ini ke Google Earth. Oke, ini adalah format dalam GMZ yang dalam Google Earth. Sini sambil proses action sini kita lihat dapat ketinggian seterusnya part yang kelima yaitu image classification. Image classification adalah proses menetapkan kelas kegunaan tanah pada piksel. Contoh kelas adalah bumi air, pandang, tanda pertanian. Pemilihan teknik classification sangat bergantung pada tahap perincian yang diperlukan dalam peta yang dihasilkan. Untuk peta yang mempunyai kelas yang sedikit, classification algorithm mungkin adalah mudah, namun bagi peta yang mempunyai kelas yang banyak dan lebih spesifik, maka algoritma yang lebih canggih mungkin perlu digunakan. Pada image ini itu from DB. Oke. Seterusnya export image ini kepada format JPEG. Image yang telah diproses